to apransi karbeng laura do an phasame karam bajarik law karam asi don mari tum bathot litum lawan so video chetong tulo si ni channel law si nang tum thamnal klang ban same chini po si nun malam ning duk ni alam litum karbeng law long pen alang litum nong nam ka thang nai nai actor actress plus alang litum ke youtuber lo si ke hai Genu Vlogs mate general son hanse alang li pasame actor lo mate litum karbiang lo phan kachi parjan mate nong me ke wan abang phulo se alang li actor dat de mate che parjan abang phu dat de se alang li bang ke litum phan lang mission avatar fall pen nang lok alang li vlogs along litum mission video thek long lo pen thot actress mate itu malam ningwai ni alam cepat jalan bang pi mate alang ditame youtuber lo si mir militeran pi si alang ditumbai ni ning do ka cepat lang alam bang lo si alang ditum relationship alam si alang ke hai pi mir militeran pi pen alang ditum ni kan pi ka cingkiang bang pen punya ni an bakalang itu kacetonte do chat pen alang itu media thing no kai Genu Vlogs pasame itu aphan ning duk alam sepaklang sebang solam ko ana hok ma sini bang so video salam lo si Genu Vlogs bote kadok ko beta chini net abang pi ya velo si alang li ke not youtuber vlogger itu phan langsun pendang lok munit han kera pendang lok si alang li vlog channel along ini tum humli dam pulang te alang li video mesan thek long ji si la pusana bang phu aning mesan bang phu si non piniar ni bang ke aning ki oi ini tum media theng no nan chepak lang bang ke ni list me ning oi lo si ni li channel hin pen same alang li phan ning ki oi mate ning duk do lo si sila bang so video ka selama bang ke nilis tami kelang don pen ning oi jin sila bang so video bang selam ikte lo si ak hai Genu Vlogs sami ning oi nang lo si ko ana hok ma sila bang so video ba nilis selam ikte lo alang li tum yong si lo bang so lam yong sa hok lo patang tili tum ning duk me lo selang li tum ko ani ning aching sam ko ani alang li tum phan mission video madeng nek me alam kanar jan nang paklang pan bom lo si alang le tum bai ni alam yong se hok lo patang teli ning duk me lo si non het jong Genu Vlogs ko page mate la so Facebook page lo alang li pasame che post lo mate che paklang lo si mate YouTube long pasame che paklang lo alang li si alang li kachip pu teng bang te alang le tum ning kan pli relationship do si alang le che pu lo sini kan pli relationship ning chang chedo mate ning chang chedok dulu betang te arjing kluilo aja hak to make ning kan hini pen mate ning kan si pen ma chiklo yon vet pen ning chedok kok tum dalo monsa me alang litum make ning kan pli an lo arjing kluilo alang litum relationship mate napu ning chang chedok bang du gilan ning kan pli an tu hok lo ma sila bang so question bang nile arjung tum si nang tum yang si chini don bote comment section ang pinon si yang si hok lo putang te labang so alam karjulong ta labang ke tum ning duk lo mate ni lista ning duk lo si alang litum ning kan pli kaching yang bong kan pinyar ni alang litum lapuson dat si yang si hok lo bote litum ning duk lo si alang litum aphan litum kaching ni dat labang ke kom som lo bang same alang litum abang ke non pinyar ni lapuson dat selang itu kacing kita dalam karjulong man sini nila bang so video selam ikdalo sini oi nang nila don mali tum yang si kecok cekili itu kok bulan tenang itu tiapon po sini telo